cyari tugana umva nakubwiye ngo nafashe umwanzuro vira mu rugo cyane nta jago ufite oya ntabwo byemewe mo kajyaye atari sawa rekera wowe ibintu byarakomeye mama rapfuye ni wewe nyine nari mfite mama rapfuye mama Ibiki mama yapfuye yo mutabare sister yangane sister yo mama wapfuye mama widusiga twenyine mama no tudusigaraje mama wigenda Mama, sister yangane baraje tutabare nabwiye baturanye sister baraje sister yangane baraje tutabare sister yangane baraje tutabara sister No, I have some for you. That's why I love you. Just come and sit. Have a seat. You can even touch. Yes. A little Corona. What are you going to do? Banzo nyereka noneho. Banze ndebe ko byagiye musaruro. Ndakubwira ngo urabizi. Show me. Nyereka. That's why I love you, ma. Nyereka. Cyangwa amafaranga yanjye yapfuye ubusa. Anyway, surprise. Yo, thanks for buying this. It just didn't have a second hand. So anyway, today there was 6. Very, very special. No. Tell me. You know that. Very special.
Ni byiza. Don't trust me. Urakoze Anyway. n'ibyo. Mu rukundo tu. Yambwiye ko ari kuzana n'abashuti be anyway. I don't know how many. Ariko baraza. So let's try our best. Ariko se kutambwiye kare ngo ikintu nabategurira. No, you have like 20-30 minutes. Okay. Baroroshye. Baroroshye. Simple but trust that girl. Very. Tugomba kugira akantu nyine bakabona No give ko up. ibintu bimeze neza. Izo ushimishwa n'iki? Biganza bitari ndagwaye byo tumwicisha. Wherever you like, you're from your boy. Yeah. Amafaranga yanjye ntabwo yagendeye. No give. Ariko reka nkubwire mu wanjye ibyo bintu ubikurimo. That's my shit, my Uzacurange. Nanjye nkuri inyuma. No, Support yose ukeneye. So buy ujye big one. ubwira. I'm here. uzagura ikinini kiruta ikindi. Kiruta iki? Yeah. Gutya na gutya? No, Urabizi igihe ntabwo mbizi. No. I know you have a cash, you can just buy a big one. Cyane. Rero urangeragezaga ariko today I Amaze can do it. kubibona, amaze kubibona. Happy mom. Thank you. Yeah. Urimo gukora utuntu twiza. Ngaho nyine kuri BD yawe just me and you. Just ujya gutegura aho batipe bagiye Ariko uzi ko ari ibyo. Kandi rero kantu twabategurira. Try your best. Snacks. I know. You know what I love? Ndabizi ibyo ukunda. Buriya niyo wasanga warabimukundishije. I trust you. Reka ntegure. Homeboy, you see? Ntabwo nyizerera. Amaguru gawe. Abo nibo nsigaye nkwemerera. Wow. Sorry, nanyagiwe. Ni gake yanjye. Manika? How are you? Wakwita? Okay. Have a seat. Murahombye musanze umuziki wari umeze nabi hano. Anything ushaka hano. Mkuru, kama ntacho pia. Ndio kuiburu kwash. Oh, have a seat, please. Okay, good. Jimbe. Oh, this is about magic. Sorry, I'm gonna get to it. Mama arashaka kukubona arabategereje guys ntibigutera ikibazo cyane ntabwo ari icyuma agiye gusura uzamuka kawe asmani uraberewe niba bamwambitse ajya kuza mami arashaka Hey mami, where are you? Abashyitsi baje. Nakubona nukunda zingondera ama just a home boy. Nako nyamba mu rugo. Eh. The special one. Special. Wow. Avana. N'uyu? Yep. Yes, twebwe hano rero turisanzura. Njye n'umuhungu wanjye. Nubizi? Aha rero ni mu rugo nubwo ntaramenya byinshi ariko nari nkuzi ntarakubona. Cyane gira abana. Yego gira abana.
bangahe Gira inka, bangahe no you need ugire some n'umugabo. season. No way ha umva ko uri mu rugo hey mom no have a seat okay where it comes reka nijyane n'umukazana wawe mwegera umwite ni ukuvuga ngo ubu ngubu I'm a stubborn boy, you know I'm a boy. Where is ni amahoro meze neza ati ahisemo neza umukobwa uraho neza umva rero mukuru ntabwo uri umukazana uri umukobwa wanjye twebwe ntabwo uko umubona ni uko namutoje zirangiza zikura kuri iki musasa ni muto Mami. Ibuka, apart from my dad, okay. akarere twatwandika urankunze nakunze cyane No, reba kuruka wambaye kaba kifunze kameze. oya ariko nibyo ikibazo I'm a stubborn boy. Anyway, mama ameze ate? ntamwishimiye Mama wanjye wabonye. So ntamubonye ndashaka kumenya amakuru. ya mama yitabye Ngo Imana uze kuki utambwiye? ndabyitwa mama yishwe n'abantu tutazi Kuva cyagiye ntihava. ntabwo wabimenyera No. You know me. Namenye mbana bikubwiye ariko nta kintu nari mbizi. Sorry. ntabwo ari kubwira kubera ibintu byinshi twabayemo nta kibazo Sorry. Nta kintu na kimwe wabyibuze trace rupfu rwo kumenya nihe ko byagenze kuko nge the day was at home nabonaga ari umuntu ukomeye ntabwo ari indwara yamwishe. yego niko bimeze ntabwo ari indwara nyinshi natwe ntabwo tuzi aha arashobora kuba yarashinzwe barashaka So mommy, can you give some time? And we talk. okay ntacyo kumura reka No, some tea, you know. reka Guys, wihangane. Ubwo nabimenye. ariko njye nshaka kwanza umuntu wawe Ngo Hey. sheri Ah, please. No, feel free, nabuze ko nabikubwira kuko nabonaga urisha sanzure nta kibazo. uri buta umutwe ukaba stressé jya wihangana
afite n'amashusho. What? Show me. Kwereke. What? Oh, baby, no. Ndarota. Imyenda karangiza. Ni umusaza. Birashoboka? No. Bishoboka. Baby, there's no need. Bishoboka. No, come on. Jerry. So, iyi video ndayishaka. Okay? Ntacyo bitwaye. Nta kibazo yitwaye rwose. Ni nacyo nayifatiye kugira ngo tubone evidence wamwicaye. Nyine waratinze ariko reba ibibaye n'ibi byose waratekereje. Anyway, ntacyo. Jerry. It's okay. Byararangiye. Nihanganisha ni. No, come. Umuntu uramuzi ariko. Ntabwo ari imyenda, uyu ni umusaza wawe. Niba ushaka iki muri telefone byihorere. Ndeba hano. Ariko urabitekereza. Babyumva neza umusaza. Aho kamuzajya baramwibona kumuvukana. No. Umura njyewe. Ndashaka kukwereka icyo twakora. Twakora iki? Uriya mutipe yari inshuti yanjye ariko sinenzi ko ari imbwa kuri urwo rwego. Nzi agakobwa bakundana. Birababaje. Ndeba hano, no, look at me. Mama yarapfuye nta nicyo bivuze aya masaha. So igifite agaciro uyu munsi nuko twakihorera. Urabizi ko mukunda. Kuba yarabitse ayo makuru akaba yazanye uyu munsi cyari igihe. Ibi nta nubwo bireba leta. Ibizaba tuzabyakira uko nguko ariko we have to revenge. Ndabyumva. Ndeba ufite ubwoba bw'iki ndeba. Ndabyumva. Nimba yabigukoreye mbese muvukana. nubikora mama azagaruka. Ibyo birakureba. Nubikora mama azagaruka. Tuza sheri. Bari wambaye neza uyu munsi. Ariko nagusezeranyije ko ni revenge. That's business be win-win. Ko nta kiza bifuza nawe. Reka ngenza nzaca kuri uwo mukobwa w'inshuti ye. Nawe ntakwikuba. Mama we yari umumama mwiza. Yigeze no kudusanga anyway. Sinagubwiye story. Okay, no, sheri. It's okay. Uri kubivuga kandi usanga. Okay, ntabwo mbyongera. Ariko reka ube win-win. Hey. Wari watinze. Ani mukobwa byo na kimwe. Neza biteze. Ajya tugana kirenze. Boyfriend we muraziranye cyane. Cyane bihagije. Nanamukunda. Ndamukunda cyane. Ndeba mu maso n'igitekerezo. Waba uzi ko ari umwicanyi? Ufite ibiro bingana iki? Oya, Iyo wumva ko nawe atakwicarira nkamubwira rero. Nta bintu ngewe nje kukubaza byinshi hano nkeneye. Sawa? Yishe mukazi. We ni amashusho ahari. Ntabwo twero bidusaba kujya kumushakisha mu nkiko cyangwa ahandi. Icyo nshaka ni kimwe. Si uko tubuze amafaranga yo kwishyura inkiko. Turashaka kubona urupfu n'amaso yacu. Mushiki we ni fiyanse wanjye. Sheri wanjye. Ndakwishyura ku kiguzi cyose ushaka. Ndaguha avance none ahangaha igice cy'amafaranga ngomba kuguha. Miliyoni imwe uravana uyitwaye, indi uzayitwara kugira ngo nguhe. Ntabwo uzamwicira mu gasozi, namushaka mu Rwanda. Ndeba. Ego ukuntu kukubona none miliyoni 2 gusa wowe. Icyifuzo cyawe ni iki? Noneho mu nzu yanjye noneho. Iwacu uzamuzana. Tuzakora no kuzamubeshya ko ari wawe. Muzanye nyine amafaranga uzongera. Nta kibazo cy'amafaranga gihari. Imwe n'igice ndayiguha nonaha, indi n'igice nzatwara uvuye. Eshatu. Birasira apiriye hano. None twara neza ugafungura umunwa wawe ukawuca umusaraba. Niko sawa wakora. Kuko nawe twamubonye twamukora. Ndeba Ndabikora. Nyaruka. Musinyire sheke cyangwa nyaguye kashi? Urama kashi. Kashi rwose.
ibyo twavuganye urabizi. So there's no more joke. Cash. Yenda bikora neza. Icyo twavuganye. Anyway, sorry about your boyfriend. Ariko ndashaka ko ibintu reka bibe biri mu siri. Nta bindi. Turi muri business, okay? Ndashaka kwihorera. Narabikubwiye. Noya no, reba. Ndabizi. Nta mikino ngiye nshaka hano. Tumaze kuvugana none. Ambwiye ko arimo kuza. Kashi zawe ugomba kuzibona. Naguhaye igice, ikindi gice ndagira ngo umukino. Ariko nawe twumvikane. Promise, nta icyo Kayama, tutabuze, icyo Kashi. tutabuze hano nta mafaranga. Nkorera umuti bibere hano. Buretse reka nze mubaze kwanza ahantu Wewe muvugisha wumva hano ari. nze mubaze ahantu ageze kuko arimo kuza ariko nawe. Kuko na nyuma nazakuremera tu. Oya ariko nawe. Oya, umura bari mu gihe kibazo. Allo? Chérie. Ugeze he? Mama we, ihute ndagukumbuye rwose. Ihute. Suriya kuko. Basi se wateze basi ihute mbabarira ndagukumbuye. Ngwino ihute. Uba ihute. Wow. Nice break. So kashi zawe. Kayama. Nta kibazo. Umeka ndabona utangiye guswetinga Eh. Ari nkorera akazi. Ntugire Ariko nawe wari ugiye kubana n'inyamaswa. So let me just waiting for you. Umubwire ko hano ari wawe nta foto nimwe imanitse hano reka. nta kibazo. Uyu muhondo nturaburize. Oya urabizi ko zikosa ariko. Sheri rwose ngomba kumwemeza nanjye ari amafaranga muyake kanze mwereke atinyuke yica umuntu w'abandi nzabona undi sheri nanjye yanyica arahita apfa burundu nzabona undi sheri. Arakabura hanze. Neze neza. Muraho. Ibyanjye. Nazitese. Karibu sheri. Stare, amakuru yawe. Arakeye. Merci. Baravuze ka frate. Ngwino yicare sheri. Nandi kwinywera na kamukaru. Asante sana. Mumeze mute? Tumeze neza. Karashushe. Karashyushye kameze neza. Sheri. Okay, asante katuko. Imvura rekinyagira igisanze. Arashoboye. Nyiminwa se sheri. Ari muje byata. Asubu nunaniwe wawe. Asenaka. Kararyoshye. Umeze ute? Meze neza. Nawe gutfuke cyane. Manzi unywa ariko kutambwe kwa buzitapi. Manzi unywe sheri, manzi unywe. Rekana. Subu ni warunaniwe. Cyane. Cyaka ni cyose. Nari umbiwe cyane. Nganywa rero ingoma narifukumbuye ni warera. Kararyoshye. Harimo isukari nyinshi. Cyangwa ni gake. Ni ngiyi irahagije. Nzane indi sukari dushira. Irahagije. Umeze Meze neza. Kuko muba mwiza. ase kutanywa. Ndanwa sheri kuri kunywesha cyane. Ako surabona izuba ritari ryatse. Ndanwa humura. Inywa sheri. Shako mbyibuha. Inywa. Turi warananutse ukeneye kondorwa ukanywa ukarya. Nawe koko akakiranywa
Shirinywa karya nkunyweshe. sinzi Ako niba shirinywa kasuku karyoshye. ejo nariye amateke agwa nabi Abo yahumura. Inywa birahita bishira. Inywa. Hakitaryoshye koko. sinzi ikintu cyafashe mu Uyahubiri. Urana inzara. sinzi Urashonje. ese ko ni ntabwo no kuri ibinini by'inzoka Oya urashonje mbabarira. uretse gato Urashonje sheri. oya uretse gato ndano mu kanya Si wawe urabona wowe udashonje. Wa iki? sinzi ikintu kifashe Igiki. fata mu nda Igiki. mu nda Jerry Igiki. Oya. Oya mbabarira ni igiki. Ya, Sheri. Igiki. Igiki sheri. Sheri. Nibiki. Sengera. Nibiki. Nibiki. Napfuye. Nibiki. Sheri. Wari Napfuye. wagiye. Ya, napfuye. Sheri. Ya, Sengera. Nibiki. Ya, sinigeze kwifasha hano. Sheri nibiki. Nibiki. Napfuye. Sheri nibiki. No. It is done. Icara hariya yo. Amafaranga ushaka. Napfuye. Wow. Urimo urapfa nawe se urabyumva. Napfuye. Sasa wawe gukashatu kuri. Never mind. Napfuye. Wicara oya no. Wicara hano umurebe nawe apfa yumva ibyo yakoze. Napfuye. So arumva ameze ati. Ya. urumva umeze Thank you dear. Ya. Nubwo utabonye amafaranga yawe. Wicara ahangaha. Ya. How can I trust you? Aya urayabona ariko ikireke gipfe. Napfuye. Musengere. Ntacyo tugusengera. No, yeah. Sister nawe, musengere sister. Napfuye. Give me a hug. Bazaje. byakoze byakoreye Sister. No way. We never Byakoreye know. No, ntacyo bitwaye. Nabwo ndizi. Wow. Babari. Fata telefone umfotore. Selfie kumu. Babarira. Urimo urumva ukuntu ubuzima buryana bro. Ya. Napfuye. Ruhuka neza. uruhukire mu mahoro Napfuye. uko mama Aka kantu karagakopa. nawe urabyumva Napfuye. Mariya yakije Urabizi. nawe wari kuzatwicereka wari kuzatwica So, mureka pe. Ya. Udapfa n'umunebwe. So. Sawa. Ibi ukoreye uyu nguyu n'undi waza we hano. None sibyo byari birimo. Amafaranga yawe urayabona ndeba hano. Ariko ntabwo ibyo birimo. Nyine ntega amatwi. Ntushobora kudoda hano. Bizagufasha kuramba. Ngo nyine uzanyongerera kugira ceceke. Ibi nakoreye nawe nakwica. Uyambabarira ntabwo uzabivuga. Ako nawe ugomba kumpa amafaranga unyongera. Nta magambo makeya.